الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي بسط لنا بساط الأنس والمحبة، وقبل عمل حجاج بيته فعاملهم معاملة الأحبة. أحمده جل من يحمد ويشكر، وأشهد أن لا إله إلا الله أذل من جحد وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله خير من حج واعتمر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ما هلل مسلم وكبر. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. واعلموا أن يومكم هذا يوم جليل المقدار وعيد جميل الشعار، فتقربوا إلى ربكم الجليل بالأضحية، فإنها سنة أبيكم إبراهيم الخليل، واتبعوا نبيكم في فعله من إراقة الدم في مثل هذا اليوم العظيم. فإنه اليوم الذي ابتلى الله خليله فيه، حيث أمره بذبح ولده في المنام، فامتثل إبراهيم أمر ربه فقال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم. Hadirin sidang jamaah Idul Adha rahimakumullah. Teppajaki sukkuru lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena ri lalenna iyewe essoe engka tamufa nawerekki Puang Allah Ta'ala umuru malampe, rattewi iyewe esso alleppereng karobae tahun 1443 Hijriah. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala, Puang iya pancajiengngi alangnge, Puang iya pancajiengngi langi'e massusungeng, nabelo-beloi nasaba majjuta-juta ana' wittuing macora mattappa ri wennie, uleng maccayya mancaji lampu ri atanna, napancajiengngeki mata esso naripake massulo sappa i dalle hallala'ta, de' gaga pole ri rupa tauwe mulle mebbu pada-padanna koromai, tajangi sininna alangnge. Dan semua itu adalah tanda-tanda kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerbitkan matahari setiap hari dari arah timur. Maksud yang terpenting adalah, tennia sarekkoammengngi weddikki lokka ri jama-jamatta. Maksud yang terpenting bukan agar supaya kita bisa pergi ke sawah, ke kantor, atau tempat kerja kita. Akan tetapi, maksud yang terpenting daripada peristiwa terbitnya matahari setiap hari dari arah timur, "Lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir." Sarekkoammengngi pada issengngi makkeda iro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kuasai. Begitupun peristiwa terbenamnya matahari setiap hari di ufuk barat. Akkattana tennia sarekkoammengngi weddingngi memme tinrota ri wennie. Akan tetapi, maksud yang terpenting daripada peristiwa terbenamnya matahari, "Lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir," supaya kalian tahu bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Maha Kuasa. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang Allah Ta'ala napalabui matanna essoe. Akkattana iyaro denre sarekkoammengngi engkaki mitai tanra-tanra araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terbitnya matahari di timur, terbenam di barat adalah tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angin berhembus adalah tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turunnya hujan dari langit adalah tanda-tanda kekuasaan Allah. Sebutir padi yang kita makan adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Bahkan setetes air yang kita minum, hadirin, itu merupakan tanda-tanda kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe anre gurutta, "Wa fi kulli syai'in lahu ayah tadullu ala annallaha qadirun ala kulli syai'." Ri sininna sewwa-sewwae ri engkeri lebo'na iyewe lino, majjello manengngi koritu lao ri araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tenri sedding mua assisellengenna essoe na wennie. tajangnge na pettangnge, tenrisedding labe siha siuleng duampuleng, samanna engka mopi risedding tabbajo-wajo sengerenna uleng Ramalang, tenrisedding riuttamani uleng Dzulhijjah, iya engkaki roasiwi iyawe essoe ritellae Idul Adha, saisa esso maraja ri lalenna sellengnge. Iyewe esso iyanaritu esso maraja, esso iya engkae ri lalenna riapparengngerangiwi akkarobanna pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam ri lalenna koritu. Tau engkae pura makkarobangngi anu kaminang napojena karena pappojinna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye esso akkarobangnge mabbere aggurung lao ri pada idi maneng makkadae, Tau maupe'e, orang yang beruntung adalah orang yang mengorbankan sesuatu yang ia cintai untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Seandainya pada engkaki missengngi pamale'na iya engkae napassadiangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nakarena akkarobatta, simata-mata nakarena pappojitta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu pada engkaki makkaceccengiwi akkarobangnge, sebagaimana peristiwa yang pernah terjadi kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam ketika beliau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyembelih putra satu-satunya, yaitu Ismail alaihissalam. Aga natarimai pangulutta Nabi Ibrahim iyawe parentae nasibawa mario. Nabi Ibrahim alaihissalam menerima perintah ini dengan penuh semangat. Maka dipanggillah anaknya Ismail alaihissalam, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni adzbahuk, fanzur madza tara." Ya bunayya, e anakku, inni ara fil manam, majeppu uwitai ri laleng pattinrokku, anni adzbahuka, majeppu ugereko, e anak. Fanzur madza tara, jaji aga nanaseng tangngamu makkokkowangnge. Maka ketika Nabi Ismail alaihissalam mendengarkan perkataan ayahnya, aga nappebali na pangulutta Nabi Ismail sebagai tanra atturuna lao ri Puang Allahu Ta'ala makkedai, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." E ambo'ku, tapaddupai anu riparentayangngekki, namattipi talolongekka saisa to sabbara. Aga najoppana iya dua lao ri Mina, untuk paddupai parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika keduanya telah menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ripalewoni Nabi Ismail ri seddie onrong ri Mina, napatadattoni pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam pisoe ri ellonna anakna Ismail, dan dimulailah proses penyembelihan, hadirin. Dimulailah proses penyembelihan. Mattengngangngi nagere ana'na, nakarena pappojinna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekkulle makkanre anu matarengnge, nasaba elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naturunha malaikat Jibril alaihissalam, rigau engkana tiwi olokolo sebagai ganti daripada Ismail, rigau engkana takabbere, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nabaliwi pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam makkeda, "La ilaha illallah wallahu akbar." Nasambungngi pangulutta Nabi Ismail makkedai, "Allahu akbar walillahil hamd." Aga nariollina pangulutta Nabi Ismail, pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam ri Puang Allahu Ta'ala, ri makkedana Puang Allah Ta'ala, "Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Bettuanna, "E Ibrahim, majeppu mupaddupani tu nippie, majeppu ikkeng, de' tenriwale'na deceng sininna tau mappedecengnge." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Aga nariakkana Nabi Ibrahim alaihissalam mancaji Khalilullah, kekasih Allah, nennia Allah Subhanahu wa Ta'ala juga mengangkat Ismail menjadi nabi dan Rasulullah. Nennia Puang Allahu Ta'ala nabarakkakiwi keluargana pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam nasaba barakka maraja, sehingga setelah peristiwa itu, setelah peristiwa penyembelihan Ismail alaihissalam, Allah Subhanahu wa Ta'ala de'na nautusu nabi nennia suro sangadinna pole manengngi ri ana eppona pangulutta Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam merupakan anak cucu Nabi Ibrahim alaihissalam. Begitu pula Nabi Sulaiman alaihissalam juga merupakan anak cucu Nabi Ibrahim alaihissalam. Begitu pula Nabi Isa alaihissalam, saisai anak eppona pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, pangulunna sininna nabie nennia suroe. Iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga merupakan anak keturunan daripada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Inilah keberkahan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin sidang jemaah Idul Adha rahimakumullah. Narekko engkaki balancai sesanna pole ri waramparatta nakarena fappojitta ri Puang Allahu Ta'ala, maka nawaleki Puang Allah Ta'ala nasaba pamale malleppi-leppi matti ri ahera. Ri lalenna surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan kepada kita istana-istana dari emas, istana-istana dari intan, kenikmatan yang kekal abadi yang selama-lamanya. Kalau kita sampai di sana, hadirin, tentu kita akan menyesal. Engkaki massessekale, makkeda magi na cedde mi biasa wakkarobang, magi na cedde mi biasa passidekkaku. Kenapa dulu saya tidak mengorbankan seluruh harta saya? Kenapa dulu saya tidak mengorbankan seluruh umur saya? Kenapa dulu saya tidak mengorbankan seluruh kemampuan saya untuk mendapatkan kemuliaan di akhirat nanti? Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutoparo ri lalenna iyewe essoe, pada engka toni silessuretta ri tana marajae untuk papole passuronna Puang Allahu Ta'ala, laksanakangngi rokong malimanna sellengnge untuk laksanakangngi ibadah hajjie. Koniro riita umma sellengnge maddeppungeng, pada mallellengeng apolengenna, maddupa-rupa bahasana nennia bahasana, engka mola tasi, engka mola puttanang, pada engka manenni ri lappana Padang Arafah, nasalai kamponna, nasalai sajing sellenna, nalao ri onrong mapaccingnge untuk pasilennerengngi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turu pada toha purana mabbirengnge pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, massebbu taung mappura laloi nasaba farentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upe paha nennia alaba paha napunnai to menre'e hajji, riwerengngi kesempatan pole ri Puang Allahu Ta'ala mattangnga lao ri Baitullae nasaba paddoangeng, gangkanna barakka'na attangngana lao ri Baitullae, sehingga de' napaneddingi anrasa-rasanna tubunna nennia palaongenna waramparanna, nasaba makkulasse'i ri lalenna atinna makkadae, na iya hajji ritarimae, de' gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Na iya hajji ri mabrur e, hajji ritarimae, de' gaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, idi pada polewe hajji, pada takkalitutui laloi appalanna hajjitta. Aja' lalo tacapa'-capa'i hajjitta ri gau engkana tafappadai aju tabu'e, tappanreangngi ane cappu uru de' gaga angke'na, mancaji bawang belo-belo ri lino, naikiya de' gaga appalanna riluppa matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko ri wettu de'na patenre hajji, mabiasa mopa de' to massempajang, biasa mopa mappettu-pettu sempajatta, ri munri poleta hajji taparake laloni sempajang lima wettutta. Aja' na de' gaga peningkatan iyare'ga nasebalikenna. Nasaba engka to faham mallebba ri pallaungetta makkadae, ku poleni Mekkah, de'na namelo massempajang. Nasaba magai? Nasaba pappebalinna, nasaba poleni nasengngi alena makkongi massempajang ri tana marajae. Ini adalah pemahaman yang sangat keliru. De' gaga dasarna pole ri akorangnge, de' gaga dasarna pole ri haddese'e nennia fattarona anre gurutta. Bahkan narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka shalah," barang siapa yang meninggalkan suatu salat, "hatta madha waktuha," sehingga terlewat waktunya, "tsumma qadaha," lalu kemudian ia mengqadanya, satu salat yang ia tinggalkan, kata Rasulullah, "udziba finnari huqban," dia akan disiksa di dalam neraka selama satu hukub. "Wal hukbu thamanuna sanah," yang dinamakan satu hukub adalah 80 tahun. "Was sanatu thalathumi'atin wa sittuna yauman," di dalam satu tahun itu ada 360 hari. "Was sanatu wa kullu yaumin fil akhirah," dan satu hari nanti di akhirat, "kana miqdaruhu alfa sanah," pappada ettana 1000 taung ri lino. Seddi bawang sempajang itetta sining tomatoa malebbikeng, nasessaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna naraka ettana seddi hukub, iyaro riasengnge seddi hukub, 80 taung, natassitaungnge 360 essona, nasiessona bawang ahera, pappada ettana 1000 taunna lino. Jadi dari perhitungan di atas oleh ulama, hukub itu sama dengan 28 juta tahun, 28.800.000 tahun untuk satu salat yang kita tinggalkan. Narekko ri wettu de'napa tenre hajji, biasa mopi makkada ada marota, biasa mopi pegau'ki maggau bawang lao ri padatta rupa tau, biasa mopi madoraka lao ri duae to pajajiatta, rimunri poleta hajji, tafiara manenni iya rekkuero. Narekko ri wettu de'napa tenre hajji, biasa mopi messu pole ri bolata, mabbela temmassampo ure, rimunri poleta hajji tasampoi ure'ta, terkhususna lao ri tomatoakki nennia silessurekki makkunraie. Narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafodangngi pangulutta Asma binti Abu Bakar, makkedai Nabitta, "Ya Asma, innal mar'ata idza balagatil mahid." E Asma, majeppunna iro naseng seddiewe makkunrai, narekko nawette'ni darah, dia sudah mencapai usia balig, "Lam yasluh an yura minha illa hadza wa hadza." De'na naseng nawedding nappitang pole ri watakkalena sangadinna duae paleppong limanna nennia rupanna. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, namamuare haromatti pahajjie, narekko pada lisuni pada engka mutoi mulle pertahankangngi apaccingenna sekaligus mancaji contoh nennia akkacuereng ri silessureng sellenna. Nasaba iyaro ahajjingengnge tennia untuk mappataromposengngi asogiretta lao ri padatta rupa tau, tennia untuk riala perhiasan lao ri bottingnge, tennia to perjalanan untuk rekreasi. Naiyakia ibadah haji itu merupakan pakkasiwiang iya tampu'e dua tellu deceng nennia appalang maraja ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upe' paha tau iya engkeppa pole pakkasiwiang haji ri gau engkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata-mata nakkattai. Naikia begitupun sebaliknya, betapa celaka orang yang menunaikan ibadah haji, naikia tennia Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nakkattai. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam hari Idul Adha yang mulia ini, marilah kembali kita memperbaharui niat kita, ipakabarusi niatta, makkada, iyewe sesa-sesa umuru'ta e, nawerengngekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita niatkan untuk menghabiskan di dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena semakin hari, perpisahan kita dengan dunia ini semakin dekat. Hari tambah hari, tambah dekat perpisahan kita dengan dunia ini. Hari tambah hari, tambah dekat keberangkatan kita menuju akhirat. Hari tambah hari, tambah dekat perpisahan kita dengan keluarga kita, dengan harta kita, dengan jabatan kita. Dan hari tambah hari, tambah dekat keberangkatan kita menuju negeri akhirat. Oleh karena itu, marilah kita mempersiapkan bekal, ipassadiangengngi aleta bokong, aga melo ritiwi lao ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko mateni tauwe, "Yatba'ul mayyita thalathatun." Orang itu kalau sudah meninggal dunia, maka diikuti oleh tiga perkara. "Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu." Yang pertama akan diikuti oleh ahluhu, keluarganya, wa maluhu, yang kedua adalah hartanya, yang ketiga amaluhu adalah amalnya. "Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid." Dari yang ketiga itu akan kembali dua perkara. "Yarji'u ahluhu wa maluhu." Keluarga kita akan kembali, harta kita akan kembali ke rumah kita. Dan yang akan tinggal bersama kita adalah amal-amal kita. Narekko amala madecengngi passadiangengngi aleta, inaro matu pacaddioroki ri lalenna kuburu'ta. Akan tetapi sebaliknya, jika yang kita siapkan untuk diri kita adalah amal keburukan, maka itulah yang akan menyengsarakan nanti kita di akhirat. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي بسط لنا بساط الأنس والمحبة، وقبل عمل حجاج بيته فعاملهم معاملة الأحبة. أحمده جل من يحمد ويشكر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلنا نفلح. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبالله التوفيق والسعادة، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.